O video clip social media o mar kheno viral ongoi tongo ar sakao nugui mankha train ni lama eba kheba patri o khoroksa umor kwrak eba kheba umor gobang bura khoroksa a train lama o khapurmui phaio tei kaisa bwkhak train paisingo thangnani bagui abo horni prai 10:30 ta amokahai paisingo jora tei a jorao bo a train bo cholinani signal rwui tongkha hai jorao bo dopra kopra anxiety ongoi bo bwskango khel khlaiya karui agugui thangka kubuni train paisingo naharui a patri paisingo no khapurmui phiaba bwskango train agugui tongmani obono khel khlailiya o borok aboni yagulo kheno jephru bo train no mohol bwskango nukha abro kheno bo baharnani naikha kubuni bwkha abro kheno ar jagao wati wajak wngma bai yakung kasleoi ar jagao no klai tongrokha bo kharna muchung bo khari manliya tamni hingkangkhe train bo ganao sokpaijak tei o train speed kom bo khlaimanya amsuksa speed o phaimani bagui speed o phaimani bagui bo ar jagao kasleoi train ni tolao klai thangkha tei ar jagao emon je najara ongoi thangkha ar jagani je lukurok tongnai joto janija mokol kholomnani nangkha tei ar jagao joto jiruk mokoro onglaijak baksa ba naisinlaijak o borok tolao klainai bade banchi no banchiya baksa ba khunju mokol kholoplaijak kirijak laiui joto hingke tamo ongkha train tolao klaimani yagulo bo sakno control khlaimanliya je bini sakno ar jagao suja khlai mwthalui eba bolobui tongnani jodi no amoka haike tongkha hingke bo banchi khamu bini yakung yak phiaba bo ar jagao asamsa yakung kasle thangma bai o train speed no bo narwui manliya bo ar jagao no dula mula khlaiui train bai no pherjakgwi ongoi thangkha tei ar jagao pherjakgwi ongma bai bini bahan joto kepekha yakungni yakni tei o khorang rok gana gini joto khnaui tongbaikha ar jagani lukurok afru lukurok train lai tongo hingke uansuk baikha o borokle thwui si paikhana bini bokhorok bwsakrok joto kepegui thwuikana hinui uansuklai tonglaimani phiaba train tolao kunu phano nukhuria o train hingke bini speed o bo choliui no tongkho train choli tutui no borokni bwkha bo tei bo heartbeat duk duk ongrwrwk ongoi phaikha a jorao baksa kheba naisikrakya baksa kheba jora no naisinglai tonglaiya bufru o train lai o borok kwthang de tongkho nakiba kunu moksasuk deramung kotor de ongoi thangkha a jora no naisinlaijak phiaba paithago nugui mankha o borok kwthang no sak dukhu mankha bini yakung pherjakgwi wngkha yak kaisa kisa dukhu mankha tai bini sak sori hingke joto kaham banchi rwkha bo a jorao kwpal kaham wngmani bagui phiaba joto borokni amsuk kwpal hamui tongya kisisa deramungni bagui sara jibon uansuknani nangui mano family ni borok rok abogui o train gana gini patri rogo eba kheba lama o himnani swkang kisa uansukthai klaio bwskango phai de tong nakiba signal rok rwui de tong oborok no bo khnathai klaio hingke norok tamo sanai obo kahai rok no comment khlai sadi comment section o।